Bydd y fideo hon yn dangos i chi sut i fod o hyd i gronfa ddata benodol ar Find It. Dewiswch ar wyfo i mewn. Dewiswch eich sefydliad mewn gofnodi. Rhowch eich rhif adnabod myfyriwr ar eich cyfrinair. Dewisiwch chwilio am chronfeydd data. Dyma'r restr lawn o'r holl cronfeydd data sydd ar gael o'r llyfrgelch. Os ydych chi'n gwybod enw'r gronfa ddata, rydych chi'n chwilio amdani, gallech chi ddefnyddio'r A to Z i gyfyngu'r restr o gronfeydd data i'r rai sy'n dechrau gyda llyferyn y cronfa data rydych chi'n chwilio amdani. Neu, gallech chwilio am y gronfa data yn ôl enw gan defnyddio'r bocs chwiliad. Cyn rhoi cynnig a chwiliad arall, cliriwch eich dewis chwiliad presennol trwy glicio ar Clear Filters. Gallwch hefyd chwilio'r holl cronfeydd data mewn maes pwnc penodol. Mae'r restr pwnc o gronfeydd data yn cynnwys y holl cronfeydd data sy'n perthnasol i'r pwnc. Restrir y cronfeydd data pwysicaf yn y pwnc a frig y restr ac fe'i nodir fel cronfeydd data craidd. Fesulwch fod gan bod cronfa ddata nifer o symbolau wrth i ymyl. Esbonir y symbolau hyn ar y allwedd. Efallai y bydd angen i chi chwilio am gronfeydd data sy'n cynnwys mathau penodol o wybodaeth. Mae eich llyfrgellydd cyfadran ar gael i eich helpu chi i ddefnyddio'r unrhyw un o'r cronfeydd data. Os oes angen unrhyw cymorth pellach arnoch, cysyltwch.